I have to stifle a smile every time I remember the look on my retainers' faces when I informed them of my plans today. สวัสดีครับ Panic-stricken, เพื่อ but นๆผมนาเดนนะครับ unable to muster วัน the นี้พี่เดช courage ก็อ to ยู่กับเก say ม anything Genshin in Impact opposition. ใน ID หลักกัน ในวันนี้เราจะไปทำเควสของพี่อายาโตะกันนะครับ ก็ค้างกันมานานยังไม่ได้ไปทำสักทีนะครับเควสก็จะเป็นชื่อจะเรียกว่าเควสระดับตำนานนะครับพูดแทรก แย่งกันพูดกับพี่อายาโตะ เควสระดับตำนานในภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า story quest นะครับก็เป็นเควสของตัวละครเควสพิเศษไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะครับแต่ก็เป็นเนื้อเรื่องที่สำคัญของอายาโตะเนี่ยจะชื่อว่าไบอาโอกิริที่ร่วงหล่นบทแห่งผู้พิทักษ์สนศักดิ์สิทธิ์ฉากที่1นะครับก็น่าจะสนุกสนานนะโอเคก็เราก็ไปทำเควสกันเลยนะครับเพื่อที่เมื่อทำเควสนี้แล้วเนี่ยหลังจากนี้จะได้เล่นอีเวนต์สีสันวิจิตรแห่งสวนสีม่วงได้อย่างเรียกว่าเต็มรูปแบบนะครับซึ่งจริงๆมันเป็นเงื่อนไขนะครับที่ต้องเล่นพวกAR 30นะครับต้องทำเควสเทพเจ้าจนถึงแผนหลบหนีออกจากริโตะนะครับแล้วก็ทำเควสตำนานของอายาโตะโชกุนไดเดนบท2โคโคมินะครับซึ่งก็ค่อนข้างเยอะเลยเงื่อนไขแต่เขาก็มีระบบเริ่มทันทีนะครับหรือว่า Quick Play ให้สามารถกดได้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังทำคอนเทนต์เนื้อหาไม่ทันข้ามไปก่อนแล้วก็เข้าร่วมอีเวนต์ได้เลยแต่ก็เห็นว่ามีบั๊กบ้างเล็กๆน้อยๆยังไงก็ลองกันดูแล้วกันนะครับใน ID ใส่ฟรีพี่เด็กก็คงจะต้องใช้ Quick Play เหมือนกันแต่ใน ID หลักเนี่ยเราจะเล่นเนื้อหาให้ครบเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เล่นมาค่อนข้างทันแล้วนะครับก็ไม่ได้ค้างอะไรมากมายตอนนี้ก็จะมีเควสตำนานอายาโตะแล้วก็เควสโลกของแคซึมอีก4อันที่ยังไม่ได้ทำนะครับเก็บไว้ก่อนนอกนั้นก็เรียบร้อยดีนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จมีพวกแฮงเอาท์เนี่ยที่เบสไม่ค่อยได้ทำเนี่ยอย่างเควสเทพเจ้าตอนนี้ก็จะมีมอนสเตอร์3โปกหลีเว่3โปกแล้วก็มีทราเวลเลอร์แทรกหลังหลีเว่เนี่ย1อันนะครับแล้วก็อินาซึมะ4โปกแล้วก็มีทราเวลเลอร์อัน2ที่เพิ่งมานะครับแล้วก็มีอินเทอร์ลูดหรือบทสลับฉากของเฉินเหอเป็นหลีเว่เสริมที่มาสร้างเจดแชมเบอร์ขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเควสเทพเจ้าล่าสุดนะครับมีประมาณนี้แล้วก็สำหรับ Story Quest หรือ Quest ตำนานเนี่ยก็จะมีตัวละครมากมายนะใน ID หลักพี่เล็กก็ทำไปหมดแล้วนะครับเนี่ยโชกุนไรเดนมี2อันโคโคมินะครับมียาเอกจงหลีมี2อันนะครับมีเวนติเนี่ยที่น่าจะมีอัน2กับเขาไหมเป็นอาคอนนะมีอันเดียวนะครับเวนติมีจงหลีมี2ไรเดนก็มี2แล้วนะครับก็หวังว่าเวนติจะมีเควสตำนานมาเพิ่มนะฉาก2ของเขาสวัสดีพลอยด้วยนะครับโอเคเราไปกันดีกว่าแตกก้านใหม่จากกิ่งเก่าใช่ไหมแตกก้านใหม่จากกิ่งเก่าพบกับยันโบกองทหารมิลิลิตที่ค่ายลักลอบคนของเถื่อนที่ไหนนะโอ้ไกลจริงๆอยู่นี่เลยเหรออุ้ยมีจุดเทเลพอร์ตใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดด้วยอ่ะใช่ปะไปพบยันโบอ๋อไม่ใช่คนละอันไอ้นั่นมันเควสแคสซึมพี่ได้กดผิด ต้องกดอันนี้ก็ว่ามันไม่น่าจะไปตรงแคสซึมหรือเปล่าเอาใหม่ไปที่ถนนการค้าของอินาซึมะอันนี้ก็ว่าแล้วก็ตัวละครก็ปั้นมาพอสมควรแล้วนะครับพี่อายาโตะก็89 90แล้วอาวุธก็90เรียบร้อยในที่สุดนะก็อัพดาบฮารานให้สูงสุดเต็มพลังนะครับอาร์ติแฟกต์พี่เดสเป็นเซตเอ็กโคตีบวกเรียบร้อยอยู่แล้วนะก็ไว้เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มเติมส่วนพรสวรรค์ก็6จริงๆมันคือ6
696นะครับแต่พอมันไปรวมเรื่องหมู่ดาวก็เลยเป็น629พลอยบอกว่าเควสเป็นตีบท2อยากให้เปิดตัวบอสเหมือนเควสบท2ของเทพคนอื่นนั่นน่ะสิเป็นไปได้เหมือนกันนะที่เขาจะใช้แพทเทิร์นแบบเดิมนะครับก็หวังว่าจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นนะที่มอนสเตตซึ่งอาจจะดูไม่มีเนื้อเรื่องเพิ่มอะไรมานานแล้วคือมอนสเตตอ่ะเขาจะค่อนข้างแบบพอทำเควสหลักช่วยรักษาปกป้องเมืองจากStorm Terror ไปได้แล้วก็มาผจญภัยใน Dragon's Pine แล้วก็จะไปวุ่นวายกับอัลเบโดอยู่อัลเบโดตัวจริงตัวปลอมอะไรมังกรดูรินอะไรแถวเนี้ยมันจะวุ่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่มังกรดูรินก็ไม่ได้เป็นบอสรายสัปดาห์มาเพิ่มแต่อย่างใดนะครับอัลเบโดตัวปลอมก็ไม่ได้มาเป็นบอสรายสัปดาห์เหมือนกันก็รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Dragon's Pine แต่ว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับเวนติไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวกองอัศวินฟาวเนียสซึ่งก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ของมอนสเตตเขานะครับก็คือเขามีพื้นที่ใหม่นะ Dragon's Pine แต่ก็ดีนะเพราะว่า Dragon's Pine เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนเรียกว่าไงอะคอนเซปต์ของการเพิ่มแมปนะครับพิเศษใหญ่ๆของมอนสเตตเป็นเรื่องแรกเลยหลังจากเราเจอ Dragon's Pine เนี่ยเราถึงไปเจอซันโกโนมิยะใช่ไหมแล้วก็เอ็นกะโนมิยะข้างล่างแล้ววันนี้เราถึงได้มาเจอแคสซึมของลีเว่บ้างมีแมปข้างล่างก็ดีนะพี่เนว่าดีนะก็ถือว่าดีป่ะ Those two look familiar. Ah, it's Ippe and Shinojo. อิเปกับชิโนโจ Guess they must be good friends, huh? Anyway, let's go say hi. Hi, Ippe. Hi, Shinojo. What are you guys doing here? Oh, it's you. Thanks so much for your help last time. I was just ordering some clothes when I ran into him. You know these two as well? Yes, they helped me and Master Kamaji out a great deal last time. I never had the chance to say thank you properly. อ๋ออันนี้คือผู้ช่วยของคุณชายสำนักเทนริวใช่ไหม What about you? How do you know them? Also a chance encounter. Our lady had them join us as additional guards for a goods escort in order to sneak out of Rito undetected. คนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่สำนักคันโจเป็นผู้ช่วยคุณหนูนะครับชิซาโตะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดที่เราไปช่วยตั้งแต่เรามาอินาซึมะเลยเป็นเหมือนเควสย่อยๆอันแรกๆเลยนะครับ So we all know each other, huh? What a coincidence. Not exactly. We've only just met. We both came here to order some clothes and got to chatting. อ้าวเพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรกหรอกเหรอ Somehow we ended up on the topic of Master Kamaji and Lady Hiragi's relationship. Wait, it's okay to talk about that, right? It's probably fine. They've known about it for a long time already. Oh, yeah! Paimon remembers those two had a thing. In fact, that was why Chisato wanted us to deliver a letter. That's old news, though. So why has it come up now? Are they taking the next step or something? We have reason to suspect that they'll be getting married soon. เราสองคนกำลังเดาว่าพวกเขากำลังจะประกาศแต่งงานกันนะ Wow, that's great! They can finally make it official! Of course, this is just personal speculation. They haven't announced anything, and I was instructed to place an order for some formal wear for a big banquet. Turns out that Ippe received the exact same instructions as I did. They're both preparing for a banquet at the same time. They're both purchasing the kind of fine wine and confectionery normally reserved for big festivals. It's hard not to put two and two together. อ๋อคือทั้งสองคนเนี่ยได้รับคำสั่งจากเจ้านายก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยให้มาตัดชุดแล้วก็ซื้อของซึ่งมันบังเอิญมันเหมือนกันจังเลยเขาก็เลยสงสัยว่าหรือจะประกาศงานแต่งงานแต่มันยังไม่ได้ประกาศนะครับ Lady Hiragi has been in high spirits recently, and I heard she's on a diet as well. ช่วงนี้ Surely it's all for the wedding. มีข่าวลือว่าเธอกำลังคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนัก This is wonderful news! But What's wrong? Oh, don't mind me. She's about to be happily married to the love of her life.
I genuinely couldn't be happier for her. ชินโนโจนี่เป็นคนในสำนักคันโจที่แอบหลงรักคุณหนูที่จะโตะอยู่นะฮะ Right? I think so too. It's fantastic. Yes, but we shouldn't let ourselves get overexcited. What if it's all a big misunderstanding? As things stand, we have no actual proof of a wedding. Now, if they sent me out to deliver wedding invitations, that would be a different story. Shinoju doesn't look like he's taking this very well at all. Sorry, I just haven't slept well recently. I'm ashamed to be so out of sorts at work. I'm not living up to my responsibilities, either to the Kanjo Commission or to my lady. Are you worried about their wedding? Not exactly. It's just everything feels kind of up in the air until they make it official. I get what you mean. I really do. We need this wedding to be set in stone before the celebrations can really begin. คืออิเปะเขาไม่รู้ว่าชินโนโจเนี่ยเขาแอบชอบคุณหนูนะก็ไม่แปลกหรอกที่จะไม่รู้นะครับ What should we do? Should we just straight up ask them? I don't know. That seems a bit rude. คิดว่าเรื่องแบบนี้ถ้าไปถามเขาตัวจะไม่ดีทางสำนักยาชิโร่อาจจะรู้ก็ได้นะ Right. If Ayaka knows about it, that means it's a sure thing. I don't think it's a good idea to bother the Yashiro Commission about this. It's fine. He and Ayaka are practically best buds. There's nothing to worry about. I see. Then thank you. Thank you very much. Having a definite answer will stop my thoughts from running wild. เขาบอกว่าถ้ารู้คำตอบจะได้เลิกฟุ้งซ่านสักทีคืออาจจะแบบว่าถ้าที่คิดไว้มันไม่จริงก็อาจจะยังมีความหวังอยู่อะไรแบบนี้นะครับ Let's go to หรือ the จะต้องตัดใจ Kamisato estate. ไปคฤหาสน์คามิซาโตะไปเจออายาโตะแหละ แล้วเราเอาอายาโตะเดินเควสเลยอย่างเงี้ยหรอมันจะดีไหม ใช้พี่อายาโตะไปหาอายาโตะไม่เป็นไรตอนเข้าเนื้อเรื่องก็จะเปลี่ยนเป็นอีเทอร์เองป่าคฤหาสน์อายาโตะในเนื้อเรื่องนี่คือเรายังไม่เจออายาโตะเลยนะตื่นเต้นจังเลย This place impresses me every time I come here. It's so magnificent, but still so elegant. พาทั้งคู่มาด้วยเหรอเนี่ย We'll just wait here. We don't want to cause any extra trouble for you. Ayaka wouldn't mind. Honestly, even if we did come with you, we wouldn't know what to say or do once we were inside. So we'll just leave you to it. All right then. We won't be long. เรามาหาอายากะนะครับ เฮ้ยโทมัส Without looking at the board, you've ruined my strategy in one move. Amazing. Now what should I do next? Ayaka, Toma, it's us. Huh? Hey guys, it's been a while. เข้า If มา you're อย่าง looking กับ for เป็น my บ้านตัวเอง lady, I'm afraid she's not here right now. Oh? That voice. Toma, would that happen to be the traveler? Yes. หันหลังอยู่เหรอ Greetings, traveler. Ayaka speaks of you constantly. Finally, today is the day. I am head of the Kamisato clan and Yashiro commissioner, Kamisato Ayato. เปิดตัวแล้วขนลุกได้เจอกับอายาโตะ Greetings, both. I have long been indebted to you on my sister's behalf. Finally, I have the chance to express my profoundest gratitude to you in person. เขาบอกได้รู้จักเราได้ยินชื่อเสียงเรามานานแล้วนะในที่สุดก็ได้เจอขอบคุณที่ช่วยดูแลอายากะสวัสดีตัวค่ายคน ตอนนี้เป็นอีเทอร์แล้ว Ayaka is out today. If you are here regarding anything related to the Kamisato clan, you are quite welcome to discuss it with me instead. Oh, hi. Your flattering words flatter us. Please excuse the suddenness of our visit, for it is most improper etiquette. ไพมอนรู้สึกเกรงมากพูดสุภาพสุดๆไปเลย Why on earth are you talking like that? Well, he seems like a pretty powerful person. He's already working his way up Paimon's list of people to never mess with.
Look, as soon as he stands up, the whole atmosphere in the room changes, and it feels like you gotta be super polite. You shower me with praise undeserved, my little guest. There is no need to be quite so formal. This is a private residence, so please, relax. ทำตัวตามสบายได้เลย Oh, good. Because that whole spiel was really tiring just now. Alright, we heard a rumor that Kujo Kamaji and Hiragi Chisato are gonna get married soon. Do you know anything about that? Oh? I wouldn't have thought you'd heard about that yet. I see. Well, it's true. It wasn't long ago that I received the news myself. บอกเขาก็ได้ยินข่าวนี้มาเหมือนกันนะ The head clans of 2 commissions are to become joined through marriage. This is big news for the whole of Inazuma. Since the Yashiro Commission presides over cultural and ceremonial affairs, it closely involves us, too. Yes. And since the commissions are kind of the face of the almighty shogun to the masses, this wedding is one that we have to treat as a serious affair. Right, makes sense. Ah, 2 true lovers becoming husband and wife. What a happy occasion. It is. High-profile matrimonial links between 2 commissions are extremely rare. But these 2 truly love each other. Tradition should give way to freedom in this case. All right then. I'll be sure to pay them a visit to send the best wishes of the Kamisato clan. No need. I'll visit them personally this time. Huh? But you have other things to be doing. This is a marriage between the Kujo clan and the Hiragi clan. The Kamisato clan must demonstrate an appropriate level of respect. The work of the Yashiro Commission is indeed multifarious. Normally, weddings and other ceremonies would come under the supervision of my sister, but she is presently occupied with other matters, and I happen to have a little time to spare. This will be a good chance for me to pay a visit to the bride and groom. Oh, and would you 2 care to join me? อายาโตะบอกจะไปด้วยตัวเองไปแสดงความยินดีแล้วก็บอกพวกเราว่าไปด้วยกันด้วยได้ไหมช่วงนี้เขาบอกอายากะยุ่งกับเรื่องอื่นนะครับไม่รู้เรื่องอะไรไม่งั้นปกติเรื่องงานแต่งงานเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของอายากะเป็นคนจัดการ I presume you 2 have a special connection with the individuals in question, or you would not be quite so interested in this matter. This being the case, why not come and offer your best wishes too? Or is my presumption incorrect? Oh, it's not as interesting as you make it sound. No special connections here. Super ordinary ones, actually. We just agreed to help deliver a letter this one time, that's all. Although wait, does that mean we helped make this wedding happen? All right then. I cannot thank you enough. Your mere presence shall surely mean we are spared the futile pursuit known as small talk. เขาบอกว่าเนี่ยถ้ามีท่านทั้งสองอยู่คงหลีกเลี่ยงการกล่าวคำทักทายที่ไร้ความหมายตอนเจอกันได้ไม่น้อยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าปกติเวลาคนเราเจอกันเนี่ยมันจะต้องมีการพูดทักทายตามมารยาทใช่ไหมครับพวกแบบว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหมอะไรต่างๆทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะอยากคุยเรื่องอื่นแต่ว่าการที่จะกระโดดเข้าไปพูดเรื่องธุระเลยเนี่ยมันก็จะเป็นการเสียมารยาทใช่ไหมดังนั้นก็จะต้องถามไถ่สารทุกข์สุขดิบก่อนอันนี้มันเป็นมารยาทของสังคมปกตินะครับซึ่งอายาโตะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าเนี่ยถ้าเป็นคนรู้จักอะไรกันดีเนี่ยมันก็จะได้เข้าประเด็นได้เลยไม่ต้องมานั่งเกรงอกเกรงใจทักทายตามมารยาทเหมือนคนห่างไกลอะไรกันเกินไปมันก็จะเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ Wait, you're the Yashiro commissioner, but you can't do small talk? Small talk is a chore. Of course, there are some people in the world who quite enjoy doing chores, but I am not one of them. คือจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขานะแต่ส่วนตัวแล้วเขาไม่ได้ชอบนะเรื่องการกล่าวคำทักทายที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสวัสดีน้องเรด้วยนะครับอายาโตะคงอยากรู้จักคนที่น้องสาวรักเดี๋ยวใจเย็นๆพี่ได้จะบอกว่าไอ้เจ้าอีเทอร์เนี่ยมันมีคู่จิ้นไปทั่วนะมอนสเตดก็มีนะหลีเว่ก็มีนะมีทุกเมืองเลยนะอย่าทำไปเล่นไปโนเอลล่ะตายแล้วโอเคอย่าไปแซวอีเทอร์มากนักเลยไปกันต่อ Toma,
I'm heading out with my two guests now. I'll leave the residence in your capable hands. Not a problem. Take care, my lord. เควสนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นเควสเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานนะนี่ไงถือว่าเราบังคับอายาโตะสมมุติมโนว่าก็นี่ไงอายาโตะร่วมเข้าตี้ไปเดินทางไปกับเราแล้วใช่ไหมครับแล้วมาออกทางไหนแล้วเนี่ยสำรวจกระดานหมากมีเกมที่ยังเล่นไม่เสร็จอยู่ฝั่งโทมัสกำลังเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยดูเหมือนว่าอายาโตะจะไม่ได้ดูกระดานหมากเลยเขาจำตำแหน่งตัวหมากที่มากมายได้หมดจริงๆเหรอเห็นไหมที่เราสงสัยว่าเปิดฉากมาอายาโตะหันหลังอยู่อ่ะคือไม่ได้มองด้วยซ้ำอ่ะแล้วนั่งทำอะไรทำเอกสารนี้เหรอบางทีก็รู้สึกงงกับบ้านนี้นิดนึงนะฮะชักจะหลงทางนี้สิไปพาร์ตี้ไปทำเควสกันดีกว่านำเรื่องไปบอกอิเปและชิโนโจหน้าบ้าน You're finally... Yashiro Commissioner! โอ้ท่านผู้น Who are these two? They're friends of ours. Paimon will do the introductions. So it's true. Well, there we have it. That's it then. ชิโนโจเนี่ยเขาแค่อยากรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะที่เดาไว้เท่านั้นแหละนะครับ Great, so our hunch was spot on. คืออิเปแฮปปี้แต่ชิโนโจเศร้าเรียกว่าความรู้สึกของคนรับใช้หรือว่าคนที่เป็นผู้ช่วยแล้วกันนะของทั้งสองฝ่ายนี้จะตรงกันข้ามกันเลยทีเดียว It is a little inappropriate for me to have shared news of this magnitude with you. So I would be much obliged if you could keep it in strict confidence until an official public announcement is made. อายาโตะบอกว่าขอให้เก็บเป็นความลับก่อนนะเพราะว่าเอาจริงๆอายาโตะก็ยังไม่ได้รู้ข่าวนี้อย่างเป็นทางการ Don't worry, sir. We give you our word. We won't tell anyone about it. That puts my mind at ease. Now, on the topic, we'd like to pay a visit to the Kujo clan. Would you mind leading the way for us? อุ้ยดูอายาโตะยิ้มตาหลับตาเลยแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นนะครับอายาโตะยิ้ม Of course not. I'd be honored. I guess this is where Aw, cheer up, Shinojo. I'll try. Thank you. ไปคฤหาสน์ตระกูลคุโจอยู่คุโจเหรอก็คือสำนักเทนริวใช่ไหมไปหาฝ่ายชายก่อนฝ่ายชายอยู่ใกล้ๆเนี่ยรูปปั้นพันมือร้อยเนตรพี่นี่เคยคิดนะรูปปั้นพันมือร้อยเนตรเนี่ยจริงๆทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบเป็นมือจริงๆเป็นร้อยมืออะไรอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยอาจจะดูน่ากลัวหรืออยากให้มันดูแฟนตาซีก็เลยทำเป็นรูปปีกแทนนะครับแต่ชื่อก็ยังเป็นรูปปั้นพันมือนะทั้งที่จริงๆไม่ได้ทำเป็นมือของจริงมันต้องเป็นมือนะที่เป็นปีกเนี่ยโอ้เข้าสำนักตระกูลคุโจได้แล้วด้วยสำนักเทนริว All right then. Please excuse me. I'll leave you to it from here. Okay. Thanks, Ipe. คุโจคามาจิคนนี้ที่เคยไปเรียกว่าพิสูจน์ความกล้าหาญเนี่ยก็ได้ปรับตาดาบกับไรเดนมาแล้วนะครับได้รับเพิกอะไรกอบกู้ชื่อเสียงของตระกูลคุโจ I apologize that your impromptu visit comes at a busy time for us, Commissioner. Otherwise, you can be sure that we would have prepared a more extravagant reception. I don't mean to impose, Sir Kujo. In fact, I'm not here on official business at all. I heard the good news about yourself and Lady Hiragi. What a glorious marital alliance this shall be. Given the close ties between our clans, it seemed only right that I should come and offer the Kamisato clan's congratulations in person. I'm truly honored. I hope the news didn't come as too much of a surprise. Hey there! We came to congratulate you as well! Since the incident with the Takatsukasa clan, things in the Tenryou Commission have slowly started to stabilize. I'm still acclimating to the position of acting head of the clan.
I just hope I'm up to the task, so I can live up to everyone's expectations. You're far too modest. The public thinks very highly of you. They say you're hardworking, upright, and responsible. I'm flattered, but I wouldn't have achieved anything without the support of my people. Thanks to them, everything is gradually stabilizing, and I finally had the chance to focus a little on my personal life. ตัวแทน You're ผู้นำตระกู certainly ล making big progress in that department. Come on now, you're embarrassing me. Pardon me, It's perfectly all right. Please continue. It's a joyous occasion. Light-hearted is exactly how things should be. Really, who stays stony-faced when talking about a wedding? You're right. But I am curious to know, what's your honest opinion on the whole thing? Do you think it's too sudden? Of course not. Where there is true love, nothing should be allowed to stand in its way. No doubt people will offer you a colorful variety of opinions. But of course, you will have factored this into your decision, and I'm sure you are prepared for whatever challenges may lie ahead. Indeed I am. So please be confident. When your mind is made up, you ought not be worried about things for which you are already well prepared. Nevertheless, there is just one small aspect of this that puzzles me a little. อายาโตะบอกว่าไม่มีประเด็นอะไรหรอกนะแล้วก็พูดแบบส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างอวยพรนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วข้ายังสงสัยอะไรอยู่เล็กๆน้อย Please, go ahead. You've been working hard to bring the Tenryo Commission in line. This is positive, and no doubt the beginning of important change. But on the other side of this equation, Lady Hiragi's father, Hiragi Shinsuke, is still in prison. อ๋อเขาบอกว่าฝั่งเทนริวเนี่ยก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่สำหรับฝั่งตระกูลฮิรากิเนี่ยฮิรากิชินซุเกะที่เป็นพ่อของคุณหนูชิซาโตะเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำอยู่เลยนะครับเพราะว่าก็ไปร่วมมือกับฟาทุยนะ If you choose now, of all moments, to announce a marriage between the Hiragi and Kujo clans, the kinds of rumors that may begin to spread both among the general public and in the Kanjo Commission are การ not ประกาศ likely การ to be in either of your best interests. อายาโตะสงสัยว่าการประกาศงานแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์สองตระกูลในช่วงเวลาแบบนี้คนทั่วไปอาจจะลือกันไปในทางที่ไม่ดีก็ได้นะเพราะว่าทางฝ่ายพ่อของเจ้าสาวเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำอยู่เลย Yeah. Couldn't have put it better myself, Sir Kamisato. This has been my biggest concern for quite a while now. Hiragi Shinsuke is firmly against me having any contact at all with Chisato. In the past, we've always had to communicate in secret by sending letters. เขาก็คุณชายก็ยอมรับนะครับว่าคุณพ่อของคุณหนูเขาก็ขัดขวางเรื่องความรักของเขาทั้งสองคนในอดีตก็ส่งจดหมายหากันลับ So although now may not look like the best timing for this marriage, it may well be the only opportunity we have. ๆเขาบอกว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันตอนนี้มันอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่จะได้แต่งงานกัน Oh, that guy? Yeah, he acts like this sweet old man, but he was determined to make as much trouble for us as possible. Oh, he is the worst. I can see where you're coming from, but you're only postponing the problem, not solving it. You will still have to face it sooner or later. Yes, I'm well aware of that. But since Chisato had the courage to ask me to marry her in spite of everything, how can I disappoint her? คุณชายก็เลยบอกว่าข้าก็เข้าใจที่ท่านบอกมานะแต่ว่าคุณหนูชิซาโตะเนี่ยเขารวบรวมความกล้าเพื่อคุยเรื่องแต่งงานกับข้าแล้วฉันจะทำให้เธอผิดหวังได้ยังไงก็เลยเหมือนกับว่าคุณหนูเป็นคนเสนอก่อนเหรอ Well, sort of. She raised the idea in a letter, and after some initial hesitation, I went to meet her and have a serious conversation about our future. It's funny, actually, because when I formally proposed to her in person, she denied having ever written that letter. So coy. ข้อมูลออกมาแล้วนะครับคุณชายคามาจิบอกว่าจริงๆคนเริ่มต้นเรื่องเสนองานแต่งเนี่ยคือคุณหนูแต่ตอนที่ไปคุยกันเนี่ยเรื่องงานแต่งเจ้าตัวยังบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนเขียนจดหมายฉบับนั้นแต่เหมือนคุณชายก็ไม่ได้สงสัยอะไร แปลกๆนะ She didn't say. She just acted confused by the whole thing. She really committed to it. I'll never forget the look on her face. Oh. Anyway, as her boyfriend, I knew she was just pretending, so I played along and said, I was only joking about the letter, and
Then I proposed. อ๋อคุณแล้วคุณชายก็เลยแก้เขินโดยการเห็นว่าคุณหนูไม่ยอมรับว่าเป็นคนเขียนจดหมาย ก็เลยพูดไปว่าฉันเป็นคนเขียนเองแหละ แล้วก็ขอเธอแต่งงาน After making some disgruntled noises about me making a stupid joke, she blushed and said yes. We spent that afternoon working through all the details of the wedding. คือสองคนนี้เขารักกันมานานแล้วนะครับ จริงๆก็น่าจะแต่งงานกันแหละ แต่ว่าก็ยังดูเป็นปริศนาเรื่องจดหมายที่จดหมายปริศนาฉบับนี้นะ Okay. So you discussed it and decided on a date. We did. I guess it was a chance to finally express our commitment to one another. And you know what? I think it was about time. โอ้โหแสงสว่าง อยากจะหากระฉากนี้แสงรัศมีออกมาเลย No matter what happens next, I will always be there for her as the one person she can always rely on. Oh, give me a break. เจิดจรัสมาก Sorry, but Paimon's been wanting to say this the whole time. Is it just this dude, or does everyone in love act like this? He just won't stop talking. Apologies, my friends. And also to Sir Kamisato. I must sound like a fool. Far from it. On the contrary, seeing you so positively smitten puts my mind at rest. No surer evidence could there be of your true feelings and your commitment. I wish you a joyous wedding when the day comes. Yeah, even if it's kind of irritating to see you all smug like this, it's still a happy occasion. Good luck on the day, and have a happy wedding. คือเรานี่ดูเหมือนแบบรู้จักกับคนไปทั่วจริงๆนะแบบสนิทกับเขาไปหมดนะฮะ Thank you all. It means a lot. We have some other business to attend to now. Until next time. Very well. I'll see you out. He seems busy. That must be true for anyone about to get married, right? It's a happy kind of busy, though. You're right. Kujo Kamaji is on cloud 9. What do you think, traveler? รู้สึกว่าเรื่องจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันดูแปลก He chalked it up to her being coy, but that doesn't sound like the Hiragi Chisato I know. It bothers me also. But, unfortunately, attempting to seek the truth of the matter would likely be fruitless. Yeah, how come? Whenever we come across stuff like this on our adventures, we always find a way to get to the bottom of it. I see. So that's how adventurers think. In my opinion, we face two obstacles in this case. Firstly, we have very little information to go on, and I must be cautious about taking a stance. This makes it difficult to investigate. ๆคนคลั่งรักนะคนคลั่งรักหมายถึงคามาจินะฮะรัศมีออกเลยทีเดียวอายาโตะบอกฉันก็ติดขัดอยู่2จุดนะข้อมูลเรายังน้อยไปแล้วก็บทบาทของเราด้วยจุดยืนของเราอาจจะแบบเข้าไปออกตัวอะไรชัดเจนไม่ค่อยเหมาะสม Secondly, and more importantly, the person involved doesn't seem to care. แล้วคนที่เกี่ยวข้องก็คือทั้งฝั่งฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็อาจจะไม่ได้สนใจกับเรื่องไอ้จดหมายลึกลับอันนี้หรอกว่าตกลงใครเป็นคนเขียนกันแน่ If we intervene without his blessing, good intentions may lead to catastrophic results. You do have a point. Kamaji doesn't seem worried at all. Everything in the world is intertwined. What looks like a simple outcome is often the result of multiple conflating reasons. Seeking the full truth would be a long and laborious process. It would be inefficient. Sort of. I have to take this approach, or the work of the Yashiro Commissioner would never be done. My opinion is something like this. When something strange happens, instead of trying to find out what could have caused it, it is better to look at the situation itself. น่าสนใจนะครับอายาโตะบอกว่ามุมมองของฉันเวลาเกิดเรื่องทำนองนี้ก็คือเมื่อเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วแทนที่จะไปกังวลกับสาเหตุสู้มุ่งสนใจไปที่ตัวปัญหาเลยดีกว่านี่ก็เอามาใช้ได้จริงนะครับเหมือนกับบางครั้งเราก็มัวแต่กังวลกับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเราอาจจะเอาเวลาไปคิดว่าจะแก้ปัญหานั้นหรือจะเดินหน้าต่อไปยังไงอาจจะดีกว่า If the outcome is positive and no one was deceived or harmed in the process, then it is acceptable. We don't know yet. After all, we don't know what Hiragi Chisato's thoughts are, do we? I have to say, I'm impressed by your ability to zero in on the issue from such a short meeting. Most insightful of you. You are thorough and thoughtful,
just as my sister describes. อายาโตะบอกว่าแหมนักเดินทางเนี่ยจับประเด็นสำคัญได้ในเวลาอันสั้นนะการสังเกตการก็ดีเยี่ยมสมกับที่อายากะเคยบอกไว้จริงๆแหมสงสัยอวยไว้เยอะ Huh? But Chisato and Kamaji have already talked everything through, haven't they? Only if we are to take Kujo Kamaji at his word. But there are two sides to every story. I wish to know Hiragi Chisato's angle on this. Huh. Makes sense, but Paimon still doesn't quite get it. Don't worry about it. I was planning to visit the Hiragi clan to deliver my best wishes anyway. Let's take the opportunity to hear her thoughts. ยังไงก็ต้องไปอวยพรอยู่แล้วก็ลองไปคุยกับชิซาโตะฮิรากิชิซาโตะดูสัก If ที she's as committed as Kujo Kamaji, perhaps they can navigate the challenges ahead successfully. But if not, well, life isn't always a smooth journey. ประโยคนี้ก็น่าสนใจนะครับ Life isn't always smooth journey การชีวิตของคนเรามันไม่ใช่การเดินทางที่เรียบง่ายราบรื่นเสมอไปหรอกนะน่าสนใจนะครับไปริโตะนะครับเพื่อมาตระกูลฮิรากิจริงๆไปโผล่หลังบ้านเลยก็ได้นะแต่เพื่อไม่ให้ดูน่าเกลียดเราเข้าจากหน้าบ้านแล้วกันนะครับเพราะถ้าเราไปที่เสาเทพเจ้านี่เราก็จะอยู่หลังบ้านของตระกูลไม่ใช่อันนี้สินี่ตระกูลฮิรากิอยู่นี่เดินทางมาไข่ There is still much to prepare for the wedding. มัตสึอุระ Should we also invite some prominent business leaders who frequently visit Rito? At the very least, we should send them invitations. I agree. Hello there, Yashiro Commissioner. To what do we owe the honor on this fine ยากิ day? As it happens, I'm here regarding the same wedding I believe I heard you discussing just now. I come bearing the felicitations of the Kamisato clan. Would Lady Hiragi happen to be available at this moment? Our lady is entertaining guests right now, and we're not entirely sure how long she will be. รับแขกอยู่ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่มีการปฏิเสธไม่ให้เราเจอด้วยนะ But please, do come in. We will arrange some tea and snacks for you and your attendants. นั่งรอก่อน Hey, Paimon is not in attendance. ผู้ติดตาม You misunderstand. These two are dear friends. นี่เขาไม่ใช่ผู้ติดตามนะสองท่านนี้คือสหายของข้าเอง You're too kind. We don't wish to impose. We'll just wander around in the general area. Apologies for the interruption while you're busy with preparations. Please, let us know once Lady Hiragi is available. เดี๋ยวขอเดินเล่นแถวๆนี้ละกันไม่อยากรบกวนพวกท่านนะแต่ว่าถ้าคุณหนูฮิรากิชิซาโตะให้เขาพบได้แล้วก็ช่วยบอกหน่อย Nonsense, Commissioner. No imposition at all. This wedding is a joyful occasion, and all the other clans who serve the Hiragi clan are most delighted for them indeed. นี่เขาบอกว่าเรื่องมงคลของตระกูลฮิรากิเนี่ยสำหรับพวกเราเหล่าตระกูลที่คอยช่วยเหลือตระกูลฮิรากิเสมอมาเป็นเรื่องน่ายินดีแสดงว่า3คนนี้ไม่ใช่ตระกูลฮิรากิแต่เป็นตระกูลอื่นๆที่อาจจะเป็นรองในอันนี้สำนักนี้มันสำนักคันโจใช่ไหมคันโจแคลนก็นำโดยฮิรากิใช่ไหมแสดงว่านี่เป็นตระกูลอื่น We're merely doing the best we can to make this wedding as grand an affair as possible. When the time comes, we'll invite everyone in the clan and even the general public to attend. That sounds splendid. We'll leave you to it. Take care, Commissioner. ตะลุง Seems สาม like ค you น guys นี้ยัง talked a lot without actually saying anything. ค่าเว Hence ลา why นี้ต I ก dislike small talk. Our timing was not ideal, but never mind. I spotted a stall on our way over where we can pass the time. The owner always manages to come up with novel ideas. Oh, it's Tomoki. เรารู้จักไปหมดเลยแฮะ It's you. Good to see you again. Seems like you're always showing up with a VIP in tow. เจอพวกเธอทีไรมาพร้อมกับคนใหญ่คนโตทุกทีเลยนะ Oh? So you know the owner as well? Yep, we tried his dango milk a while back with the almighty shogun in Inazuma City. ไปกับโชกุนเลยแหละ I see.
So เรา you were involved in that. เรานี่โคตรจะแบบรู้จักแต่คนยิ่งใหญ่ รู้จักเทพประจำเมืองทุกเมืองเลยทีเดียว I'd caught wind of this dango milk, but I didn't know that it had anything to do with you two. ดังโงมิว I always order one of his creative drinks whenever I pass the stall. Flavor is always new and interesting. อายาโตะบอกว่าปกติเวลาผ่านร้านแผงลอยฉันก็จะซื้อเครื่องดื่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆไปลองเสมอ When I noticed he'd set up shop in Rito, I simply had to come by. Thanks to you all, my business is finally beginning to take off. More and more people are willing to give my creative cuisine a shot. It gave me the confidence to decide that I'm going to stick to creative cuisine from now on. Creative Cuisine นะครับอาหารสร้างสรรค์ On the one hand, I wanted more people to be able to try out my culinary creations. On the other hand, I wanted my customers to experience the joy of being creative too. So I gave it a lot of thought and finally came up with an all-new business concept. เครื่องดื่มสูตรใหม่ Sounds interesting. What is it this time? I've decided to give complete creative control to the customer. I offer all sorts of ingredients, and they pick and choose whatever they want to mix with their milk or tea. ฉันจะให้ลูกค้าผสมเองเหรอเอ้ยเจ๋งว่ะ As well as dango, I now offer rice cake, purple potato balls, black sugar, and sunsettia. อ๋อเป็นแบบอะไรอะเขาเรียกเป็นแบบคัสตอมไมซ์นึกชื่อไม่ออกจริงๆมันมีชื่อนะเพราะว่าในโลกของเราจริงๆมันมีนะครับที่แบบว่าให้ลูกค้าแบบมิกซ์เองอะว่าอยากใส่อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งดีอะ Do they really all go well with milk? Hard to imagine, but who knows? It could be delicious. What if I were to choose some ingredients you don't have here? Well, I guess so. Any novel ideas you have, Commissioner, please feel free to tell me. The whole idea was to let my customers express their creativity freely. So of course, I shouldn't place restrictions on the ingredients if I can help it. Excellent. There are a few things I'd like to try. Lavender melon, seagrass, and sea ganoderma. อายาโตะบอกส่วนผสมอื่นด้วยได้ไหมนะพวก Lavender Melon Sea Grass ก็คือสาหร่ายเหรอแล้วก็ Sea Ganoderma จะเอามาใส่ลงไปในนมเนี่ยนะ What? You want to mix those with milk? I do indeed. Why? What's wrong? You really think that's gonna turn out tasting good? It's all about the experience. The taste is secondary. It's great to try new things. ความคิดอายาโตะเรื่องนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะไพมอนแบบมันจะกินได้หรอพวกนั้นน่ะอายาโตะก็บอกว่าสำคัญที่สุดคือกระบวนการในการทำส่วนรสชาติเป็นเรื่องรองใช่เหรอรสชาติเป็นเรื่องหลักหรือเปล่าในความคิดของอายาโตะคือการสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่เป็นเรื่องดีนะ Traveler, any thoughts? อะไรเหรอLavender Melon แล้วกัน Sounds like a risky choice. Are you sure? Well, okay. Paimon will have the same as you. 3 milks with lavender melon, please. No problem. Give me a second. I'll have them ready in just a moment. นมสุดสร้างสรรค์ Here, your milk is ready. Give it a try. ว้าว Yep, just as Paimon suspected. Raw lavender melon does not taste good. I think it tastes all right. It makes me feel in touch with Mother Nature. อายาโตะชอบนะเนี่ย Your review seemed pretty positive, but Paimon still thinks there are better combinations. Taste is your key concern, yes? Obviously, tasty food and drinks are some of life's most important pursuits. Well said. If I could say the same was true for me, I believe I'd be a very content man. Yes. No one has unlimited energy, and I try to conserve mine for the things that really count. To create some mental breathing room, I try not to overthink the less critical matters. Having my sister attend public events in my stead and having Toma as housekeeper has also been a great help and allowed me to focus. เขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกรสชาติอะไรพวกนี้เท่าไหร่หรอกนะเพราะว่ามีเรื่องอะไรต้องจัดการมากมาย We're just passing the time here though, right? Is there anything else to think about than what we're doing right now? 1 or 2 things. Let's continue this discussion somewhere else. I noticed something before we left the Hiragi clan's residence. No, it was just a small detail. I was curious to know their thoughts on the wedding, so I asked them about it.
Naturally, they responded that all other clans are happy for the Hiragi clan. But that's not the truth. What do you mean? Hiragi Shinsuke is still in prison, meaning the Kanjo Commission is the least stable in the Tri-Commission. Hiragi Chisato is the sole remaining pillar of her clan, but now she plans to marry into the Kujo clan. If I belonged to one of the assisting clans to the Hiragis, I would not be feeling optimistic about the future. อ๋อเข้าใจละอายาโตะไม่ค่อยเชื่อนะครับตาลุง3คนนั้นเขามองว่าเนื่องจากผู้นำตระกูลโดนจับอยู่ในคุกเนี่ยแล้วถ้าคุณหนูที่เป็นผู้สืบทอดคนเดียวแต่งงานออกไปตระกูลอื่นก็คือไปอยู่กับคามาจิเนี่ยคือมันก็คงไม่ใช่อนาคตที่ดีของตระกูลฮิรากิแน่เพราะว่าก็เหมือนหมดนะไม่มีผู้นำเหมือนจะเป็นการแบบพยายามจะดันคุณหนูชิซาโตะออกไปแล้วก็ตัวเองก็จะขึ้นมาดูแลสำนักคันโจแทนหรือเปล่าสำหรับตระกูลอื่นนะอันนี้อาจจะเป็นการฉกฉวยโอกาส But they didn't mention a word about that. They simply said they were delighted for them. I imagine they didn't want to discuss family issues in front of outsiders. Keep a close eye on them, Hisashi. นี่คอยจับตาดูให้ดีฮิซาชิ Yes, sir. เฮ้ยฮิซาชิ Whoa! Where did you come from? This is one of my most trusted members of the Shumatsuban. He's been quietly watching out for us this whole time. สมาชิกในชูมัตสุบันนะเป็นนินจานะก็คอยติดตามและป้องกันเราจากในเงามืดมาตลอดแต่เราไม่สังเกตเลย Merely doing my duties, sir. Keep a close watch on the clan representatives we met today. Well received. I'm on the case. Oh, and I almost forgot. That milk I just had? Please order one more and deliver it to Toma. นมลาเวนเดอร์เมลอนเมื่อกี้เนี่ยสั่งอีกที่นึงไปเผื่อโทมะด้วยนะจะดีใจหรือจะเสียใจกับโทมะดีนะ As you wish, sir. Oh no, poor Toma. โทมะก็ดีไม่พ้นเลยโทษนะโทมะ Sir Kamisato, Lady Hiragi's previous engagement is now concluded. She's waiting for you in the courtyard. Thank you kindly. Let's go and see Hiragi Chisato. คุณหนูพร้อมแล้วไปเจอคุณหนูกันดีกว่าจริงๆเล่นเป็นอายาโตะก็โอเคนะถือว่าไม่ได้ขัดอะไรกับเนื้อเรื่องเพราะเราไม่ได้มาเจออายาโตะแต่เราเป็นอายาโตะซะเองปีกข้างซ้ายนี่ไงไม่เจอกันนานนะ Hi, nice to see you again, Chisato. I heard that Sir Kamisato had brought some guests, but I didn't know it was you two. It's been a while, Lady Hiragi. How have you been faring? This is a rare privilege, Sir Kamisato. It is not often that I have the chance to meet you, let alone here in the comfort of my own home. I'm doing very well indeed, thank you. นี่เป็นพวกคำพูดทักทายที่ไม่ได้เข้าเรื่องอย่างที่อายาโตะบอกกันแหละนะครับก็เป็นพวกคำพูดตามมารยาทน้องเลยบอกหน่วยเดียวกับซายุเลยใช่แล้วหน่วยเดียวกันนะครับพวกนินจา You must be so busy. Thank you so much for taking the time to come and congratulate Kamaji and I. It really means a lot. But of course, the Tri-Commission are the servants of the Shogun, and we should look out for one another. In fact, we visited Sir Kujo just now. It's clear that he's very much looking forward to the wedding. Perhaps his joy is infectious, for I am now feeling rather elated myself. I sincerely wish you a joyful wedding and a blissful marriage. นี่ joyful wedding and blissful marriage นะก็เป็นคำอวยพรของเอโตะนี่เอง Thank you for your kind words. This was not an easy decision to make. We will both have to work harder from now on. I'm sure the news will cause something of a stir. But come what may, we will stand as one and face whatever the future throws at us. Sounds like things are pretty tough for you, Chisato. Yes. To be honest, I'm still a little nervous about it all. But Kamaji has been so supportive. His promises have comforted me a lot. It sounds like you have some considerable reservations, Lady Hiragi. Yes. Well, there are so many things I need to consider. In case you were wondering, I was not actually entertaining VIPs just now. Oh, really? He charged in all of a sudden and said that he had something very important to tell me. He didn't mince his words.
Basically, he doesn't want me to marry Kamaji. อ่ะเฮ้ยชินโนโจเข้ามาบอกกับคุณหนูว่าอย่าแต่งงานกับคามาจิเลยสุดท้ายก็ทนไม่ไหวสิ He has always been a calm and contained person who never acts out of line. I was quite shocked to see him so agitated. But despite all that, what he was saying made a lot of sense. He thinks that now is a bad time for this wedding to happen. อ๋อชินโนโจบอกว่าเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมการแต่งงาน He pointed out that I am like the final pillar propping up my clan. If I marry into the Kujo clan, that pillar is taken away. There will no longer be a voice of authority in the Hiragi clan. And it could be a disastrous move for my personal image too. เป็นอย่างที่เราคาดไว้เลยนะครับก็คือชินโนโจเนี่ยเขาไม่ได้มาห้ามเพราะว่าความรักส่วนตัวนะแต่เขาห่วงตระกูลฮิรากิว่าเสาหลักคนเดียวในตระกูลตอนนี้อย่างคุณหนูเนี่ยถ้าแต่งงานเข้าตระกูลคุโจไปก็จะไม่เหลือใครอีกก็จะส่งผลเสียต่อตระกูลฮิรากิแล้วก็ตัวเองด้วย It's just two families becoming one big family though, right? What's the big deal? Traditionally, in Inazuma, clan affiliation influences every facet of life. After the wedding, Lady Hiragi will belong to the Kujo clan. The Kanjo Commission's attitude toward you may undergo some significant changes thereafter. Precisely. This is a terrible thing to be saying, but I'm starting to have second thoughts. Maybe I went along with it all too easily. Maybe... I'm so sorry. I can't believe I'm making my guests listen to me complaining. No problem at all. The Yashiro Commission has a duty to listen to you. Now that I've heard your concerns, I should offer to help you as best I can. For instance, by helping you gather your thoughts on the matter. Now, we heard from Sir Kujo that his decision to tie the knot was prompted by a letter he received from you. But we've also heard that you did not write that letter. Sir Kujo thought that perhaps you were just being coy. Oh, dear. Perhaps I should have kept that part to myself. What? But that was... It was just a prop in his playful proposal, wasn't it? It was clearly purpose-designed, what with all the fancy lettering and so on. Fancy lettering, you say? ตัวหนังสือลายมือน่ารัก So I am to understand that had it not been for this letter, you two may not have chosen this moment to be wed? When it comes down to it... Yes, I think so. Oh, do you mean to say that this letter is not what I thought it to be? Sir Kujo maintains that the letter was penned by your hand. Huh? But then... How did... Either way, it's wonderful to see how much you both trust one another. In that sense, you could say that the origin of the letter is ultimately not of great importance. Who knows? Perhaps Sir Kujo was the one being coy. After all, he had no particular reason to be forthcoming with us about the details of his playful proposal. I understand. As you say, ultimately, the origin of the letter doesn't matter. But my position does matter. Kamaji and I thought that we needn't worry about anything that lies ahead, because we can face it all together. But now, I think I should give it some more thought. Marriage is the most important decision of your life. Don't let yourself regret it. It is also part of the Yashiro Commission's job to help people through difficult times. I say this as an advocate for you personally, and for the Hiragi clan. Please, do not be compelled by circumstances to make any decision that goes against your will. To be together with the one you love is a sacred thing. It is my earnest wish that both of you may enjoy a bright and beautiful future, not a bittersweet one. I'll take to heart every word you have said to me. I can't thank you enough, Sir Kamisato.
I'll think very carefully about your advice. All that matters is that you follow your heart. Since you'll be needing some time to think things over, we will excuse ourselves now. Oh, wait. Let me see you out. Thank you, Lady Hiragi, but there will be no need. Traveler, let's find somewhere to talk. เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องรวบรวมความคิดเรียบเรียงข้อมูล คือจริงๆมันต้องมีคนที่อยากจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็น่าจะเป็น3ตาลุงนั่นแหละนะครับพยายามจะจัดงานแต่งแล้วก็ให้คิสโตะเนี่ยออกไปจากตระกูลซะเพื่อจะมายึดครองพี่ได้คิดอย่างนั้นนะ Hiragi Chisato is on a totally different page than Kujo Kamaji. Ayato, why did you give her such vague suggestions? Couldn't you just have told her what you'd do in her position? Cause Paimon's pretty sure you have an idea. I've said everything I can, given the Yashiro Commission's stance. Interfering too much with other commissions' domestic issues will only create trouble. The more I think about it, the stranger this all seems. But Hiragi Chisato has yet to see it. We must be vigilant. Strange? In what way? Someone wants Hiragi Chisato to be married as soon as possible, and if my guess is right, it is someone from within the Kanjo Commission. This person is presumably also responsible for the mysterious and misleading letter. Think about this. A lowly officer is greatly worried about Hiragi Chisato's future, while the heads of the supporting clans ostensibly have no concern at all. It doesn't add up. ขนาดทหารคนหนึ่งเนี่ยยังเป็นห่วงกับสถานการณ์ของตระกูลฮิรากิเลยแต่พวกตะลุงที่เป็นผู้สนับสนุนตระกูลฮิรากิกับทำเป็นไม่เดือดร้อนอะไร When someone's words and actions do not match, you need to infer their intentions from their behavior. Yes, it's a smart strategy. Far superior to the one adopted by the Tenryou Commission's Takatsukasa clan. Even had the forged letter failed and been seen for what it was, there would have been no repercussions. They could simply have explained it away as a misguided but well-meaning matchmaking attempt by a member of the family. But if the letter were to achieve its goal, as it has so far, the perpetrator would successfully weaken the Hiragi clan without ever having to lift a finger against them. With Hiragi Chisato having married into the Kujo clan and the head of the Hiragi clan in prison, challenges to the Hiragi clan's leadership would begin to emerge throughout the ranks of the Kanjo Commission. Actually, we have evidence. His name is Shinojo. Shinojo? He should be back by now. Yes, sir. That's the second time you've done that. Paimon cannot deal with this. Did they take one of the Kanjo Commission officers away? Yes. His name is Shinojo. As I expected. They cannot afford to let this opportunity pass them by. They have to act now while the Hiragi clan is at its weakest. ชิโนโจโดนจับ Hiragi Chisato had been persuaded by Kujo Kamaji, and the wedding was sure to go ahead. But after Chisato's meeting with Shinojo, she began to have second thoughts. In their eyes, Officer Shinojo has interfered with their plan. But why did they suspect him and not us? Someone was eavesdropping on our conversation with Chisato the entire time. That's why I was a little reserved. เมื่อสักครู่มีคนแอบฟังบทสนทนาของเราอยู่ตลอดเวลาฉันก็เลยระมัดระวังเป็นอย่างดี สวัสดีนารีด้วยครับ No way. Whew. Lucky Paimon didn't say anything stupid. But Chisato got what you meant about the letter though, right? I think so. But whoever is behind this will not allow their plan to fail now. They will not be inclined to respect Hiragi Chisato's own wishes. Her stance was so passive that she was easily manipulated, treated like a pawn with even her marriage becoming a battleground for political power play. Despite all of this, she still believed that a happy future was awaiting her. When she formally marries into the Kujo clan, she will lose her title as daughter of the Hiragi clan, her position in the Kanjo Commission,
and above all, her independence. Marriage is such a trap. Easier said than done. The perpetrators are manipulating everything from the shadows, letting unsuspecting pawns do their work. This is what makes their approach so smart. We, meanwhile, are out in the open. If we attempt to stop this wedding from happening, we will become the villains of the story and face immense public backlash. So what are we gonna do? At this stage, if the perpetrators wish to maintain control over the situation, their only option is to come out from the shadows and bare their fangs. I will wait for that moment to arrive. But first things first, we must go and rescue Shinojo. He has done nothing wrong and does not deserve to be punished. ต้องไปช่วยชิโนโจก่อน Tell me where Shinojo is. We'll head off right now. ไปช่วยชิโนโจความจริงคือเรื่องโกหกโดนจับไปไว้ไหนเนี่ยโอ้โหอาราอุมิเลยเหรอแล้วก็เรื่องหนึ่งนะครับก็คือพี่เดชสลับคาซึฮะกับเวนตินะเอาเวนติออกมาปั้นแล้วก็ใช้จริงจังจะได้รู้สึกสนุกมากเลยนะครับกับการใช้สกิลแล้วก็สไตล์การเล่นของเวนตินี่ไง What are you doing? Release Shinojo this instant! Stop this at once. It's the Yashiro Commissioner. Well, we take orders from our master. No. Really? Then please, excuse me. ลุย Who goes there? Get them. Time for takeoff. กำลังเสริมศัตรูมา Here we go. Solidify. Blast. Let's go. We must report to Master right away. Hey, get back here! No need to follow them. We need bait to catch the fish anyway. Leave them be. I think I saw a key fall to the ground during the fight. Let's free Shinojo first. But in all the chaos, it must have been kicked to one side. What the? It's a tanuki? Let's follow it and see. ไอวิ่งอ่ะบาเกะดานุกิขึ้นมานะบาเกะดานุกิเอากุญแจไปงั้นเหรอไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยจริงด้วยที่เรียนว่านะแต่ว่าเราต้องมีไฟอย่างนี้เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเจอแล้ว Thank you. Thank you. It was terrifying. They said they were gonna throw the cage into the sea with me still inside. Oh, wait. You have to listen to me. Lady Chisato's wedding. It's all part of a scheme. Calm down, Shinojo. It's okay. We know about all that. Huh? Our suspicions were roused to this possibility, and so far, everything is unfolding rather as we expected. Those behind this plan are not going to give up easily. Their next move is imminent. We must devise sufficient countermeasures. Yashiro Commissioner, you're personally going to take action?
This situation has consequences for the whole Tri-Commission, and the stability of all Inazumas at stake. The almighty Shogun has always despised these pathetic power games. As a That's true. Shinojo, don't return to your post yet. Find somewhere safe and stay hidden. Traveler, Paimon, let's get out of here. Well, if it isn't the Yashiro Commissioner. I hear you showed up here with no explanation and attacked my men. You wouldn't happen to be carrying out some sort of secret mission, now would you? I heard that someone was taking the law into their own hands. As a responsible official of Inazuma, I could not in good conscience stand idly by. Shinojo may be your retainer, but the law does not grant you the right to abuse him. Abuse? Nonsense. I was just teaching him a lesson. Out of nowhere, a low-ranking officer decides to barge in on Lady Hiragi and start spouting out the most absurd and insulting nonsense one can imagine. I dare say, the poor lady was terrified. So, you're saying that you know absolutely nothing of the reasons for his actions? Two people from two different clans are getting married. That's all there is to it. And yet this young gentleman took it upon himself to fabricate a nonsensical disaster story around it. Even if she marries into the Kujo clan, Lady Hiragi will always be the daughter of the Hiragi clan, and we are, and always will be, her loyal assistants. Loyalty and duty are our guiding principles. Not only did this god show no regard for either, he went out of his way to upset our lady, even if we put it down to a rare moment of impulsivity. I have to say, I'm surprised to see one of such noble standing as yourself rushing to his defense. Darn it! This guy is good. Annoyingly good. Funny. I'm suddenly reminded of an anecdote I'd like to share with you. There's not been a dull moment since I took up my post in the Yashiro Commission. For instance, a merchant from abroad once told me about a curious kind of bird with the most extraordinarily long tongue. I'm sure someone as erudite as yourself could be able to guess what people do with these unusual avians. Keep them as pets. You'd think, wouldn't you? But there's a catch. You see, this bird is of no use to humans whatsoever, and certainly doesn't make a suitable pet. If you catch, the reason they give is this. The longest tongue has the most to say, but don't be deceived as it chirps away, lest the song it sings lead you astray. I say, Yashiro Commissioner, are you here simply to mock the Kanjo Commission? Far from it. In my mind, the Kanjo Commission is made up of honorable individuals, upright and forthright, It is unbecoming of such people to resort to lies, deception, and filibustering, all as part of a plan to remove Lady Hiragi from her position in the Kanjo Commission. Yashiro Commissioner, please don't make accusations without any evidence. The evidence is standing right in front of me, is it not? I have a credible witness who can confirm you were quick to try and make him disappear as soon as he said something that you did not like. Ugh, dear me. I can't believe the Grand Matsura clan is now represented by someone with less of a sense of loyalty than even an ordinary servant. You studied hard and took a government position, only to make it to where you are now just to play these petty power games behind the scenes. I'm not sure whether it's because you're smart enough to play the system, or too foolish to know any better. In your years of service to the Shogun, not only have you managed to glean nothing good from the people around you, you have also let yourself be blinded by self-interest. I'm not angry, Mr. Matsura. I just feel sorry for you. Is that right? Then tell me, if you're so bright, what exactly do you think you can do to me? This is at most a Kanjo Commission issue. We'll handle this amongst ourselves. You are reaching rather outside of your bounds, Yashiro Commissioner. If you seek to involve yourself in other clans' affairs, I think you are simply opposed to an alliance between the Kanjo Commission and Tenryo Commission. So you come here with an elaborate excuse to So, that's how you view it.
Well, I have to admit, you clearly are far more talented than I at monitoring the power balance within the Tri-Commission. Let me be crystal clear. This wedding is going to happen, and nothing is going to change that. The notices have already been sent out. All of Inazuma City knows about it now. Most of the public weren't aware that Kujo Kamaji and Hiragi Chisato were courting. Once the notices go out, that's it. The wedding is a sure thing. I see. It seems like I was wrong. So suddenly we see eye to eye? I had expected you to at least be smarter than most. But it seems that I was gravely... Kamisato Ayato! You... How dare you! You've made your move. Now, I suppose it's time I made mine. What do you mean? Do you seriously think this marriage will bring the Kanjo Commission and the Tenryou Commission together? Isn't it at all possible that the Kanjo Commission becomes marginalized as a consequence of this union? Goodness me. Well, I've learned a great deal from talking to you. That will be all for now. Hey! What was all that? They had their scheme, but fortunately I was prepared. As I said, they ended up coming out from the shadows and revealing themselves. Let's see how things are in Inazuma City. Then, I'll take you through the details of my plan. อายาโตะมีแผนเหมือนกันนะครับ ไม่ยอมอยู่แล้ว ตามข่าวสารของเมืองเควสนี้แบบมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลดูน่าสนใจดีนะ Look at this. The daughter of the Kanjo Commission's Hiragi clan and the master of the Tenryou Commission's Kujo clan are getting married. Sounds like an all-around perfect match, don't you think? For sure. I'm just surprised. It seems very sudden. Good luck to them, I say. I'm sure it must have been a hard decision. Looks like the wedding is definitely going ahead. It's still too early to make that conclusion. Our adversary wants to push this marriage past the point of no return. However, we can... คุยกับคุโจคามาจิ But only if Kujo Kamaji is willing to help us. Welcome. I just heard that the news of my wedding has been officially announced. It seems so sudden. I wasn't ready yet. Yeah, about that. I see. So someone's trying to take advantage of our marriage. If you proceed with the wedding, the repercussions for you are likely to be minimal. I've previously considered this possibility. But in the end, we're getting married for true love. And I've promised her that I'll do everything in my power to protect her. I understand where you're coming from, but to be frank, she should not need your protection. Or, to put it another way, you have tacitly admitted that Lady Hiragi will need your help to get through the hard times ahead, which perhaps suggests that, deep down... I don't mean to criticize you. It is natural to want to protect our loved ones. You're an intelligent and gentle person, and I'm sure you would have been able to think about this more objectively were you not so... I'm sure you admire Lady Hiragi for being the independent, gentle, resilient, and strong-willed person she is. For the sake of marrying you, this wonderful woman will become someone who has to depend on you for the rest of her life. Are you really okay with that? I love her with all my heart, and would do anything to make her happy. That's why I cannot abide to see her suffer or be manipulated by other people. Yashiro, Commissioner, you're right. It was naive and selfish of me to take things this far. But it's too late now, isn't it? There are notices everywhere. I have a plan, but it needs a villain. Sir Kujo, in order for my plan to work, you and I must both play the role of antagonists. Are you willing to help? If there's a way to salvage this, then let's hear it. I've told the people at the Kanjo Commission that the marriage isn't going to unify the Kanjo Commission and the Tenryou Commission.
On the contrary, it's a terrible idea that will marginalize the Kanjo Commission. The context for this is that they are planning to use this marriage to bring down the Hiragi clan, and the key to their success is coming up against no resistance to the marriage from the Tenryou Commission. But what if we were to imagine for a moment that since the affairs of the Vision Hunt Decree, the Tenryou Commission has been planning to make a move against the weakened Kanjo Commission? The only reason you have been hesitant to act since taking over the Tenryou Commission is because you care about Lady Hiragi's feelings. And so, your plan is to liaise with the Yashiro Commission to marry her and bring her out of the Kanjo Commission as soon as possible. Once that is achieved, as the person in charge of the Tenryou Commission, you no longer have any reason to hesitate. I see. This is an ingenious plan. It takes advantage of the situation perfectly. Exactly. Our purpose is to change Lady Hiragi's position from an unnecessary burden to an indispensable asset. แผนของอายาโตะคือซ้อนแผนนะครับเนี่ยน่าสนใจตรงนี้นะบอกว่าเปลี่ยนจุดยืนของคุณหนูฮิรากิจากภาระที่ต้องผลักไสให้กลายเป็นร่มที่ขาดไม่ได้เหมือนกับว่าทำให้พวกคนที่หวังฉวยประโยชน์เนี่ยเข้าใจว่าจริงๆสำนักเทนริวอ่ะกะจะจัดการสำนักคันโจอยู่แล้วเพียงแต่เกรงใจคุณหนูชิซาโตะเพราะว่าความชอบส่วนตัวของผู้นำในปัจจุบันก็คือคามาจิแต่เมื่อได้แต่งงานกันแล้วเนี่ยคุณหนูไม่เป็นไรแล้วก็จะได้จัดการสำนักคันโจให้ราบคาบซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ทางสำนักคันโจต้องไม่อยากเสียคุณหนูไปเพราะถ้าไม่มีคุณหนูแล้วอาจจะโดนกำจัดทิ้งได้จากสำนักเทนริว By doing so, we can even strengthen her position in the Kanjo Commission. Once our adversaries realize how the network of connections behind the scenes really looks, then we simply leave them to clear up the mess they've created. Got it. So the network of connections? This is all way too complicated for Paimon. Can you just tell us what you need us to do? We have to make sure that the behind-the-scenes story comes to the attention of our dear friends in the Kanjo Commission. Matsura, with whom I spoke earlier, will now be fearing the worst. No doubt he'll be on the lookout for the first sign of a crisis. In that case, he will almost certainly have placed informants throughout Inazuma City. Sir Kujo, there are certain things that I need you to attend to It's almost time. My ninja has located one of the informants. Let's go and see if he'll take the bait. ดูไปดูซิว่าสายลับของอีกฝ่ายจะหลงกลหรือเปล่าความจริงก็คือเรื่องโกหกนี่สนุกนะเควสนี้สนุกเหมือนกันนะครับเราจะได้เห็นความเฉลียวฉลาดในการรับมือของอายาโตะเลย That person is one of Matsura's informants. Let's follow him. Be careful not to get seen. ต้องแอบอยู่แล้ว Did you see that? Sir Kujo Kamaji just came past here with a huge group of people. Could it be related to the wedding announcement? Maybe, but from the look on his face, it seems like something much more serious. He and his men seem pretty intense at the moment. Isn't it all a bit excessive for a wedding?ไม่เห็นว่าแล้วผมต้องวิ่งอ้าวโดนจับได้แล้วเอาใหม่โดนจับได้ That person is one of Matsura's informants.
สวัสดีจ๊อบด้วยครับ Let's follow him. Be careful not to get seen. เรารู้ละขั้นแรกก็หลบใกล้ไปเอ้า Seems like he's noticed us. ใกล้เกิน Knew we should have been quieter. ห้ามเข้าใกล้เกินด้วยอะ That person is one of. Let's follow him. ห้ามใกล้เกินแล้วก็ห้ามเห็น Did you see that? Sir Kujo Kamaji just came past here with a huge group of people. Could it be related to the wedding announcement? Maybe, but from the look on his face, it seems like something much more serious. He and his men seem pretty intense at the moment. Isn't it all a bit excessive for a wedding? ต้องหาที่หลบที่ไหนดีนะยิงไปดูแล้ว Where'd he go? He was right there a moment ago. ห่างเกินหายอีก In a blink of an eye. เดี๋ยวนะคิดก่อนเราหลบไหน Only ดี we อะ made less noise. หลบนี่เหรอหลบนี่ได้ไหมพอมาถึงตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีที่หลบนะเนี่ยหลบตรงนี้ก็ไม่น่าจะพ้นตรงนี้ก็มองเห็นเมื่อกี้โดนจับตรงนี้นอกจากลงมาตรงนี้เอาใหม่ That person is one of. Let's follow him. Did you see that? Sir Kujo Kamaji just came past here with a huge group of people. Could it be related to the wedding announcement? Maybe, but from the look on his face, it seems like something much more serious. He and his men seem pretty intense at the moment. Isn't it all a bit excessive for a wedding?ปั๊บนี่ตรงนี้ไม่เห็นThe Tenryo Commission has sent a load of people to Rito. I guess it must have something to do with the wedding. I think in all there must have been about 100 people so far. That doesn't sound good. What could be going on? I hope it's just Sir Kujo Kamaji being overcautious. The news is spreading fast, but it appears Master's fears may be well placed. There's no way they sent this many people just to escort the bride. I have to investigate. He ran off! As expected. Let's follow him. รถแล้วต้องดูห่างๆนะครับเรียบร้อย Wow! It's like the whole Tenryo Commission is here. มุมนี้ก็ได้ล่ะ Excuse me, has something happened on this road? I'm a businessman passing through, and it's a little disconcerting to see this place so heavily guarded. Please don't be alarmed. As I'm sure you've heard, the wedding of Sir Kujo Kamaji and Lady Hiragi Chisato will take place any day now. Sir Kujo decided to send for Lady Hiragi ahead of time, and have her— I see. We are here to clear the way for Lady Hiragi. Not just us either.
You'll see more Tenryo Commission members as you go further along. We're all here for the same duty. Isn't this a little excessive? Sir Kujo holds Lady Hiragi in the highest regard and wants to treat her with the utmost respect from beginning to end. I understand. Sorry to disturb your work. Drat. It's exactly as Master feared. They say they're here to guard the road, but really they're poised to attack if Master doesn't allow Lady Hiragi to leave Rito. Wait, no. If Lady Hiragi does leave, they'll have all the more reason to strike. But we're in no state to defend against a Tenryo Commission attack. I must tell Master right away. เขาเริ่มคิดแล้วว่า He ran off again. จะโดนสำนักเทนดิลบุกหรือเปล่า That should do it. The seeds have been sown. In this atmosphere, mounting suspicion will nurture fear among the Kangjo Commission. Now, we wait patiently for it to grow and ferment. The calm before the storm is always the part that unsettles people the most. Are they really gonna own up and apologize? Just like... If you're curious to find out, you can visit the Hiragi clan in Rito in a couple of days. I have some other business to attend to, so I won't be spending any more time on this situation. อายาโตะบอกฉันจะพักเรื่องนี้ละเธออีกสัก2 วันเธอลองไปดูที่สำนักฮิรากิสิ In any case, we've made our move. It's only a matter of time before they give up and surrender. This is not my first time. Well then, goodbye for now. I truly hope that things will work out in Hiragi Chisato's best interests. He left kind of abruptly. Are things really gonna turn out like he predicted? Paimon too. Well, let's go to Rito again in 2 days. 2 วันนะรออีก2 วันโอเค2 วันใช่ไหมปึ๊บ1 วันปึ๊บEverything's in place and they've taken the bait. Yes. ไปตรวจสอบสถานการณ์ที่ Now มิ to โตะ start reeling them in. วางหมากสยบลมสยบสายลม These people from the Tenryo Commission have been here for days now. I guess they're here to pick up Lady Hiragi. But why would it be taking so long? I heard that the Kanjo Commission suddenly said they don't want Lady Hiragi to leave. To be honest, I'd be hesitant if I were her. A crowd this size comes to Rito? Shh, stay quiet. Someone might hear you. Oh, right. เริ่มกลัวกันแล้วนี่มันสำนักต่างประเทศพวกทหารว่าไง Hello. How may I help? We arrived here 2 days ago to escort Lady Hiragi to Sir Kujo Kamaji gave us very strict orders, so we have to obey. But every time we attempt to receive the bride, the Hiragi clan always finds an excuse to delay things. เราจะมารับตัวเจ้าสาวแต่สำนักฮิรากิไม่ยอมปล่อยตัวนั่นไงเริ่มกลัวแล้ว Since we haven't fulfilled our duties yet, we decided to stay in Rito until Lady Hiragi is ready to come with us. We apologize. It was not our intention to stay here, so we promise our presence here will not impact ordinary people's lives. We can only hope that the leaders of the Hiragi clan will start to cooperate soon. If this stalemate continues, who knows? Sir Kujo might give us orders to be less accommodating. How much longer does your master plan to hold them off? I have no idea. We're stuck in limbo here. Master's been very on edge these past few days. He gets irate over the smallest things, and I understand that he's anxious. But I mean, what can we do? I've told him before, never cross the Yashiro Commissioner. Yeah, good advice. With him,
You just know that whatever he's doing, a lot of preparation has gone into it. If Lady Hiragi is really taken away, then what will the Tenryou Commission do? And what? Maybe we should tell Master to discuss things. Hiragi Chisato is now at the center of every conversation in Rito. By now, the Kanjo Commission probably knows how important she is. Oh, Traveler! I assume you've heard about everything that's been going on out there. Don't worry, we can explain everything. So, what happened was... After the Tenryou Commission arrived, they suddenly became alarmed. They keep having secretive discussions and won't allow me to have any direct contact with the Tenryou Commission. I never would have thought that this was Sir Kamisato's plan. Now it all makes sense. I'm sorry. I haven't. Maybe there's no right or wrong decision. Maybe everything would be easier if I simply didn't have the choice. I used to tell myself things like this to avoid having to think about it. I didn't feel reassured at all. Instead, I felt a great sense of regret. I keep thinking back to what Sir Kamisato said. This is supposed to be my bright and beautiful future. I can happily accept that if someone was trying to take advantage of my marriage, but that's not the answer I'm looking for. And also, now that things have escalated to this point, it will be tricky to resolve. Ah, Lady Hiragi, here you are. You scared me for a second. You. Wait, you're the ones who were with the Yashiro Commissioner that day. What do you think you're doing here? Are you trying to convince Lady Hiragi to leave? Calm down. They're my friends. They're just here to visit me. Friends? Are you sure? Just friends? Lady Hiragi, I told you already, these are exceptional circumstances. You are extremely important to us, and to the entire Kanjo Commission. Who's to say they don't have a hidden agenda? If you want to accuse us of trying to abduct her, just come out and say it! Don't be rude. You've been very highly strung lately, seeing everything as a threat. Listen to me. I know all the ins and outs of everything that's happened so far. The present state of affairs in Rito shows me that the situation has escalated well past the point. This is not an order. All I need you to do is give me an explanation and take responsibility for the situation. Understood, my lady. I shall discuss with... Chisato? I was so nervous. But I thought things are now so critical that I should at least give it a try. Yes, well, let's wait and see what happens. I hope they provide a satisfactory response. We had a serious discussion and reflected on our mistakes. In all honesty, no one can handle the weight of the situation here. I'm so sorry. My actions were radical and duplicitous. Would you please give us a second chance? For my lady's sake, please. I suppose you're the only person who can change the Tenryou Commission's mind will be the Yashiro Commissioner. We'll head off to the Kamisato estate shortly and beseech him to... Lady Hiragi, might I ask you to join us? จะไปขอร้องให้อายาโตะช่วยแล้ว เอาสิ ตัวร้ายยอมแพ้แล้วนะฮะ By the way, aren't you a good friend of the Yashiro Commissioner? Please put in some good words for me. เจ้าพวกตัวร้าย Yashiro Commissioner, I'm sure you've heard the news. The Tenryou... I realize I've greatly offended you with my atrocious action. I'm sorry, Mr. Matsura. I'm exceptionally busy and have but a moment to spare before my next engagement. So, please, if you would be so kind, get straight to the point. I know our apology means nothing to you, but we really have nothing else left to offer by this point.
Lady Hiragi is indispensable to us. We promise to always support her. So, would it be at all possible for you to talk to— You make it sound so easy. The Tri-Commission will be ridiculed by the public if we choose to withdraw the notices now, and to lose face for the Tri-Commission is to bring shame to Her Excellency. Are you and your associates ready to face the thunderous wrath of the almighty Shogun? We'll take full responsibility. We'll publish a new notice and hold a conference to explain the situation. We'll do everything we can to minimize the impact. Everything we can. Master Matsura, you should have known it would come to this. Whatever were you thinking? But the Tri-Commission must always put the interests of Inazuma first, regardless of what Sir Kujo and I may feel at this present moment. If the situation in Rito is left to fester any further, things may get out of control. But Lady Hiragi and the inhabitants of Rito are in it. If we fail to contain the situation promptly, the rumor mill will wreak havoc on the Tri-Commission's reputation. Try keeping a pet bird. You'll see what I mean. Songbirds who know how to hold a tune can be very pleasant to listen to. And as for the ones with excessively long tongues, well, they're so insufferable that they can't be kept as pets at all. Yes, I understand. I've listened to your concerns, and I'll talk to Sir Kujo for you. I understand. Thank you for your help. All right, you ought to return now. I'm sure you have a sizable mess to deal with back in the Kanjo Commission. Okay, then please excuse me. Thank you once again, Commissioner. Ah, yes, Lady Hiragi. I have something to tell you. Oh? Why, of course. Sir Kamisato, you became a completely different person just now. Unruly servants like him need to be severely reprimanded. As a commissioner, the almighty Shogun trusts me to do her will. I did as I should. But now, I'd like to take off my commissioner hat and share a personal story with you. Oh, please. You must have heard that the Kamisato clan once went through an extremely difficult period. My father worked incredibly hard to compensate for the grave errors made by the Kamisato clan long. My mother loved him dearly. She passed soon after. This sudden turn of events dealt a heavy blow to the Yashiro Commission. Behind the scenes, things became very unstable. Everyone thought that the Kamisato clan had lost power. That made my sister and me nothing but burdens, hindering the ambitions of others. It may sound preposterous now, but I assure you that is the truth of what the Yashiro Commission has been through. Huh. Pretty similar to how the Kanjo Commission is now. Back then, I had no choice but to accept the position I was in. While I desperately looked around for powerful supporters, I endured smear campaigns and attempts to exploit me. I had no other choice. I had to honor my parents' dying wishes, and I also had a young sister to take care of. I didn't mind what became of me, but my family. No one can ever be allowed to trample over my precious family. Fortunately, I persisted, and the Kamisato clan was able to survive this storm. I think I now know where my sense of loss and confusion was coming from. Shinojo once told me that he saw what was in me in a way that no one else did. I thought the reason I felt unsettled was because of uncertainty over getting married. But the fact is, it's because I felt too young and inexperienced to handle the situation faced. The reason why Sir Kujo was able to face the prospect of marriage so confidently. That's it. The situation I'm facing now is the same one he faced back then. When his clan was in crisis, he bravely drew his blade and it is time for me to make a stand and become my own person. Well said. I'm sure once you have grown and gained confidence, your father will be able to let go and allow you to decide how you want to live the rest of your life. It might not sound exciting, but this kind of personal growth is a necessary step in the pursuit of true happiness. And I'm sure I can get there. I will use this as an opportunity to take over the responsibilities of the Hiragi clan.
I'll think about marriage again after this puts less pressure on Kamaji and means I can support and protect myself without having to worry about becoming a burden or dependent on someone else. My best wishes to both of you were and remain heartfelt. When the time comes for the wedding to go ahead, I will come to congratulate you once more. Thank you, Sir Kamisato. I am grateful for everything you have shared with me. Now, if you'll excuse me, I have a lot to deal with back home. Take care, Lady Hiragi. I'm confident that on your return, you will find your Kanjo Commission associates most receptive to your instruction. Yes, in fact, my recent experience suggests the same. Thank you once again. แข็งแกร่งแล้วตอนนี้คุณหนูแข็งแกร่ง She really has the air of a leader now. Hats off to you too, sir. Everyone thought there was no way out until you pulled that super smart strategy out of nowhere. In fact, counter-checking is a perfectly common maneuver in the game of chess. Our rival this time was easy to deal with. He was smart, but short-sighted, and sloppy in his execution. This outcome is entirely within my expectation. คู่ต่อสู้ในครั้งนี้รับมือไม่ยากเขามีความคิดแต่ไม่มองการไกลแถมยังไม่รอบคอบผลลัพธ์จึงอยู่ในความคาดหมายของฉัน Even so, Paimon could never come up with a plan that cunning in a whole lifetime. Anyway, it's kind of a relief to see that Chisato has decided to set the Hiragi clan straight. I agree. Stability in Inazuma benefits me as well. I wasn't about to pass up an opportunity to make less trouble for myself. Well, the fact is that I am first and foremost the Yashiro Commissioner. Perhaps for Master Matsura, power is his life's pursuit. But for me, nothing matters more than the stability of Inazuma. A stable nation is the prerequisite for a stable Yashiro Commission. Only then can the Kamisato clan and the other Yashiro Commission clans have a peaceful existence. But human desire will always be a factor in the equation. This is not the first situation of its kind, nor will it be the last. All I have tried to do is make sure the three parties to the Tri-Commission serve to restrain each other. Stasis is not the only form of stability. Another positive outcome is that everyone recognizes how important Lady Hiragi is now. I think I did her a sizable favor in that regard. ไอโตบอกข้อดีตอนนี้คือตอนนี้ทุกคนก็ต่างรู้ถึงความสำคัญของคุณหนูฮิรากิแล้วโอ้อย่างนี้ก็ถือว่าคุณหนูติดหนี้บุญคุณชั้นครั้งใหญ่เลยสิอย่างนี้ก็แสดงว่าสำนักยาชิโร่ก็จะเหมือนเป็นมีหนี้บุญคุณสำนักคันโจก็ติดหนี้บุญคุณแล้วก็ยังเป็นมิตรกับสำนักเทนริวคือตอนนี้คือแข็งแกร่งมากเลย3มหาอำนาจนี่คือเป็นมิตรกันหมดเลยนะในรุ่นนี้ Dealing with the Hiragi clan will be much easier for her than navigating a new and unfamiliar one. There were so many things at play over this one wedding. Wait a second. You weren't trying to stop the wedding from the very beginning, were you? I thought straight away it was bad timing. Nevertheless, everything I said to Hiragi Chisato was entirely sincere. If you choose to give up your stance on something once, you'll be having to compromise for the rest of your life. I didn't want to see her suffer because she didn't realize what she was getting into. Now, she has the chance to become her own person. Okay then, guess we'll have to wait and see. All right. Farewell, and profuse thanks to you both. I shall have to host you at the Kamisato estate when my sister is next available. Looks like everything's resolved. Masterfully done. Everything was perfect. Well, except for one minor detail. I somehow ended up with a glass of very peculiar tasting milk. โทว่าบอกว่าทุกอย่างดูเหมือนจะจบอย่างแฮปปี้เลยนะยกเว้นแต่ว่าไม่รู้ทำไมผมต้องกินนมที่รสชาติแปลกอย่างนั้นด้วยนมลาเวนเดอร์เมลอน Didn't you like it? I distinctly remember you saying you are quite partial to exotic flavors. Oh, my lord. The traveler had one of those as well. I'm sure he's made a great impression on you. The traveler did indeed play a critical role in this case. I'm sure both families would have been more guarded against me had he and his companion not been present. It wouldn't have been so easy to get to the heart of the matter. There you go again, my lord.
placing the focus on other people while discreetly performing your job to perfection. Naturally. Ah, yes. Now that we're both free, let's finish off that game of chess we started a few days ago. เรียบร้อยนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เควสใหม่ขึ้นมาเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์นะครับเควสตำนานเหมือนกันแต่เป็นอีเวนต์นะก็คือมีแค่ช่วงระยะเวลาแค่เนี่ยอีก14วัน7ชั่วโมงจริงก็อยู่มาหลายวันแล้วเหมือนกันนะก็เรื่องเล่าประหลาดของขี้เมาซุยโคเหรอเรื่องเล่าสีสันวิจิตรแห่งสวนสีม่วงฉากที่1นะครับก็เป็นตัวอีเวนต์ที่เราอยากจะเล่นนั่นแหละนะครับก็เนี่ยพอเล่นเควสตำนานอายาโตะเสร็จก็ปลดล็อกขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่อันนี้นะฮะเรื่องลี้ลับของคันเซ็นเหรอโอ้ยนี่ไงเรื่องลี้ลับของคันเซ็นนะครับเรื่องเล่าสีสันวิจิตรแห่งสวนสีม่วงแล้วก็เกรดเล็กน้อยอิโรโดริเรื่องนี้มอบให้เธอบันทึกงานเทศกาล4 อันเกี่ยวกับการช่วยเหลือกระดานภาพทานุกิคู่มือผู้ซื้อรูปปั้นท่านนารุคามิโอกโชเพื่อนทางจดหมายชื่นชมนวนิยายและนายพลผู้โชคดีอันนี้เรื่องเล่าสีสันวิจิตรเรื่องเล่าแสนวิจิตรฉาก2ฉาก3ฉาก4ปลดล็อกนี่อีก2วัน7ชั่วโมงก็คือตอนนี้นี่จะเล่นได้2ฉากแล้วใช่ไหมครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้อันนี้แล้วก็รออีก2วันนะครับก็จะปลดล็อกอันที่4อันนี้ก็เหมือนกันเกรดเล็กเกรดน้อยอิโรโดริเนี่ยก็ปลดล็อก2อันแล้วก็คือในตอนนี้ถ้าเราลุยจะเล่นได้4อันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับน่าสนใจทีเดียวมีร้านค้าไหมแขกรับเชิญพิเศษเขาบอกว่าอะไรเนี่ยรับซิงฉิวต้องเสร็จสิ้นบทกวีทีมจากลาได้รับ 1,500 คะแนนจากฤดูใบไม้ผลิที่ผันแปรเอาชนะบททดสอบความยากดาบที่แท้จริงหรือสูงกว่าในการต่อสู้กับนักรบสำเร็จปริศนาดอกไม้ข้อที่4โอ้โหเยอะแยะเลยนะการจะได้รับซิงฉิวเนี่ยนะครับแล้วก็มีของรางวัลสำคัญอย่างมงกุฎอยู่นะครับพรีโมเจมนี่รายละเอียดอีเวนต์นะครับมีเป็นกระดาน4กระดานนะปลดล็อกมาสำเร็จภารกิจเรื่องเล่าประหลาดขี้เมาซุยโคปลดล็อกมาสำเร็จภารกิจสิ่งที่บุกผาครามลงเหลือไว้ภาพวาดสีชาติเจือหมึกภาพวาดสีชาติเจือหมึกอันบางเบาราชวังพลบค่ำแต่งย้อมสีนินบทแห่งดวงเดือนวลีดวงดาวเทียเตอร์แมคคานิคัสดาบเดี่ยวบุกทลายรู้ละบทแห่งดวงเดือนวลีดวงดาวเนี่ยเดาว่าเป็นเควสส่วนเทียเตอร์แมคคานิคัสก็คือกระดานหมากรุกดาบเดี่ยวบุกทลายก็เป็นอีเวนต์เรื่องการแบบเป็นแบทเทิลนะแล้วก็ส่วนเงาบุผาจัดดอกไม้ใช่ไหมดูภาพวาดมี5แผ่นก็สวยงามนะครับสวยงามน้องเลบอกว่าดูหล่อและดูฉลาดมากเป็นเควสที่ต้องอ่านจัดเลยใช่เนื้อหาเยอะจัดเลยแล้วก็มีแบทเทิลเล็กๆนิดเดียวตอนสู้กับทหารแล้วก็มีเดินหลบการจับได้ของฮิเดโอะที่เราหลายรอบนะครับก็อันนั้นก็แค่นั้นนะนอกนั้นก็เป็นบทเรื่องเป็นหลักเลยไปมาคุยแต่ก็ทำให้รู้จักอายาโตะแล้วก็ได้เห็นภาพลักษณ์ของอายาโตะที่คนอาจจะดูจากดีไซน์แล้วเห็นถึงความเป็นผู้ชายหวานใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายาโตะเนี่ยก็เป็นคนที่มีความใช้ความคิดแล้วก็เป็นเจ้าวางแผนเป็นนักวางกลยุทธ์นะจริงๆพี่เดชว่าก็มีความเหมือนกับแบบถ้าใน3ก๊กก็จะมีความเป็นฮกหลงโขงเบ้งอีกคนหนึ่งนอกจากตัวโคโคมิที่เป็นกุนซืออายาโตะเองก็เป็นกุนซือในฝั่งของอินาซึมะเหมือนกันนะครับก็เจ้าวางแผนถ้ามาปะทะกับโคโคมิเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะชนะต้องให้โคโคมิกับอายาโตะเล่นหมากรุกด้วยกันแหละพี่เดชว่านะครับจะได้รู้ถึงใครจะมีชั้นเชิงที่เหนือกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับก็สนุกสนานเลยแล้วก็พี่เดชคิดว่าก็วันนี้เราตั้งใจมาเล่นเนื้อหานี้นะครับเดี๋ยวยังไงพี่เดชคงไปเบรกก่อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจจะได้มาเล่นตัวอีเวนต์นะครับกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงแอบสปอยรู้มาว่า
สนุกนะครับแล้วก็เจ๋งมากๆเลยนะครับมีความฮาด้วยก็จะได้มีผู้มาเยือนอินาซึมะเนาะเทศกาลของอินาซึมะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราอยากรู้เราไปเล่นกันในสตรีมหน้านะครับสำหรับสตรีมนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะมาชมมาทักทายกันแล้วก็พบกันใหม่ในสตรีมหน้าสวัสดีครับ